juga nggak lagi. Nah teman-teman ya, beginilah ya, kita akan coba dulu nerbangin SJRC ya. Kemarin ada yang bisa. Dan ini tempatnya tadi bisa terdadak mohon maaf teman-teman, baru belajar, baru pegang, tidak ada kesalahan ya, mohon dimaklumi ya teman-teman ya. Kita nyalain dulu dronnya. Biar loading ya, biar terhubung sama drone-nya ya. GPS mode ya, nanti kalau udah terhubung ya sama drone-nya. Nah, ini nih, jangan lupa ini buat sticknya nanti. Ya, nah, begini tinggal Afraid I aim
guys ya, SJRC F22S PRO ya. Berani dengan jarak jauh-jauh teman-teman.